Maluk sira, iha loron 26 fulan Outubru tinan 2025, Timor-Leste sei marka istória ida hodi sai membru plenu ba organizasaun ASEAN. Tanba ne'e ba edisaun ohin nian Tatoli sei aprezenta ba ita-boot sira kona-ba perspetiva husi Arsebispu Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, kona-ba Timor-Leste ninia adezaun ba ASEAN, ne'ebé sei akontese iha domingu semana ne'e. Hanoin ida-ne'e uluk nanain ksolok boot ida ba ita-nia rain, ba ita-nia nasaun, ba ita-nia povu, ne'ebé ita hein, ida-ne'e hanesan momentu istóriku ida ba ita. Entaun, lójiku, ne'e momentu ksolok ida ba povu Timor, ba ita-nia rain tomak. Entaun, uluk nanain ne'e, ida-ne'e ita-nia apresiasaun ksolok boot ida ba iha eventu boot, momentu istóriku ne'ebé ita atu tama daudaun marka tan istória foun ida iha ita-nia istória nu'udar nasaun, iha rejiaun, iha mundu, no mós iha Ázia. Entaun, uluk nanain ida-ne'e ita-nia hakarak atu agradese liuliu ba ema hotu ne'ebé servisu maka'as, husi Ministériu Estranjeiru, ba ita-nia governu, ba ema hotu ne'ebé durante iha tempu naruk ne'e servisu maka'as ba realizasaun, ba marka istória ida-ne'e. Entaun, ita hakarak fó parabéns, ita, ba iha esforsu, servisu hotu ne'ebé ita halo ona to'o, mai to'o momentu ida-ne'e. Bispu, ita haree katak depois de ita-nia adezaun, movimentasaun ema mós mai, sei mai Timor-Leste. Oinsá hanesan atu kontinua hametin ita-nia valór identidade, saida mak timoroan sira presiza halo? Ok. Hanoin ida-ne'e, lójiku duni, ksolok ida, oportunidade furak ida, marka istória ba ita hotu, maibé mós responsabilidade ida ba ita-nia, ba timoroan ida-idak, i ne'e mós ba ita-nia governu, ne'e responsabilidade ida atu oinsá mak ita kontinua tama iha ASEAN ne'e, ita hatuur nafatin ita-nia an nu'udar povu ida ne'ebé iha ninia identidade, iha ninia kultura, iha ninia fiar rasik. Tan ne'e mak hanoin, ita-nia ksolok tama iha ASEAN, tama iha rejiaun boot ida-ne'e ksolok ita hola parte, maibé ita mós tenke, ita-nia responsabilidade ne'e dengan tama iha ASEAN ne'e, saida mak ita lori hodi hariku liután ASEAN ninia espíritu, ASEAN ninia, entaun ita tenke ser mós buka ida-ne'e, buat ne'ebé ita lori nu'udar timoroan, nu'udar ema Timor ninian, saida mak ita lori atu kontribui hodi hariku liután ita-nia prezensa iha ASEAN ne'e. Hanoin ida-ne'e mak ita hotu tenke servisu maka'as, atu nune'e tama, la'ós ita tama de'it, maibé oinsá mak ita-nia tama ne'e halo ASEAN ne'e, hodi diversidade oioin ne'e, halo ASEAN ne'e sai furak liután tanba ita-nia prezensa iha laran. I lori nafatin ita-nia identidade, ita-nia kultura, ida-ne'e mak sei sai buat ida ne'ebé bele hariku ita-nia prezensa iha ASEAN nia laran. Maun Bispu, haree ba ita-nia kondisaun reál agora, liuliu kondisaun infraestrutura, ekonomia. Depois de ita adere ba organizasaun ne'e, saida maka ita presiza prepara an, saida maka ita presiza esforsu atu halo liután nune'e, bainhira tama iha ASEAN ne'e ita bele kompete mós ho nasaun seluk iha rejiaun ida-ne'e? Ha'u hanoin buat barak ne'ebé ita halo ona, ne'ebé odamatan loke ona mai ita, maibé agora atu ba oin ne'e, dehan katak ita tenke servisu maka'as liután iha área hotu-hotu. I liuliu, liuhusi edukasaun. Edukasaun mak xave ida atu lori Timor ne'e bele hatuur nia an ne'e iha ASEAN ne'e hodi tama marka nafatin, tanba edukasaun mak xave. Xave oinsá mak ita bele hatuur ita-nia an didi'ak iha ne'ebá. Ne'e katak ita presiza atu mellora, tenke área oioin ita presiza hadi'a, maibé edukasaun mak sai xave oinsá atu hatuur Timor ne'e iha ASEAN nia laran, oinsá halo Timor ne'e bele hola parte, Timor ita mós la sente lakon iha laran, maibé ita sente mós na'in ba ASEAN. Atu sai na'in ba ASEAN katak ita kontente, maibé hanesan dehan ohin, responsabilidade ba ita hotu, atu servisu maka'as liután hodi hatuur ita-nia an didi'ak iha ne'ebá. Ne'e mak liuhusi área oioin, maibé edukasaun sai nu'udar xave atu nune'e halo ita hola bele partisipa di'ak liután iha ASEAN nia laran. Akompaña notísia atuál no kredivel. Keta haluha like, subscribe no share website www.tatoli.tl, pájina Facebook ANTIL, no YouTube Tatoli IP.